Аджа ен шондитаг атик мир бозов. Аслас елан кыскану пемутас вынысезвав. Джирыт кыч, кыда вармас кымощань муф таушис. Сижим зонас вармас остров дынас якорис. Сышу рызыч ныла пишалле зыктис. Атик лащатис посах, модик лакерис лук, кыда муфтын бищань озникар саашму.
бидзон лаєн ще тізбиткоть дар. Єн кіріщ шок тізбочни пішалліс і мунну. Кін муна сулиш міра, аджену шон діторок. Лептену щур помнас і будміра вайну прок. І медо джребі предок кескерос волончапкіса. Кун мошаріщ мір шон дітак. Волиш мірин коджі дух хезла. І воліщі жімзони ще тікла колись медо джмунна. Thank you.
сія кужіс оше сордіну, бобетну. І пімут муфтен сія муніс, орчин кулеміска, сія шондішень торок боштіс, німішу ворсла дава кулла. І крепут бор дезвон, ваїс вилишмі росія. Естен вилишмі розданням, шонді векке жилойс міста. Значит, кыс коласын лоас, чапкам жреби века вайша. Ищи жимвон и шетик, вилищ мунас, будмирот, ветлетны. Эм пом ваши ланкывлен, эм народ без ланпредани. Путь зарян сотча парма, путь кымырын шон де сотча. Сич и вырмас морд, туй великой, будлун ветлетан. Віжгетель